kuigi Valov on ka seal päris üksi tegelikult, aga ei seal väga tuleb, hästi lõi, väga hästi lõi. Ja tuleb selline pehme pall Valovi peale, kuid seal võitluses Yamanucho tuleb. Ja ei suudeta palli kohe minema lüüa ja pall värava ette. Ja 1-0. Ei on. Siiski mitte. Meil mängus ja siit on nüüd Malovil võimalik toob välja ja nüüd on sees. Ja nüüd on 1-0. Ja et just saame sama mees, kellest enne sai ka räägitud Albert Aar, kes siis lõi sellise Konstantin Nahki värava, et ilusti kattis seda palli ja alla nurka ja väravat Karl-Johan Pehter. Just ja tuleb seal hea pall kasti. Ja penalti. Et kui siit 2-0 tuleb, siis läheb Tammekal juba väga raskeks. Ja tuleb lõhkuid. Väravat Karl-Johan Pehter. Ilusti aimub nurga ära ja üks taga, aga nüüd on vaja see poole korralikult lõpuni mängida. Nüüd on Manucho. Jaha, tuleb ilusti. 2-0 Manucho. Hooaja 18. Tabamus. Tõesti klaarida, aga siin näeme veel Kalimullini pikka söötu ja Manucho lihtsalt individuaalse meisterlikkusega. Jah, täiesti üksi. Et mis saadi Aleksandr Pustov käest vahel, et ärge topige vägisi ja nüüd on... Ja olemas. Väga, väga kaunilt. Oli see Deniss Malov, kes... ...kõki sooritama, aga mängiti nii, et viidi pall veel keskele, toodi uuesti äärde ja Malov on nii üksi, et sealt... Noh, lihtne see ei olnud, aga ülemäära meisterlikkust ka ei vajanud. Sealt võimalik tulla ja... Leitakse seal tiirikes ilust ja väikest söötudega vaatame ja tuleb väga kaunis löök. See sööt sinna tuli oli ilmselge sulu seis. Ja nüüd hästi leitakse taaskord Kutakselt paremalt järelt ja tuleb. Ja jälle uurt. Ei keegi muu. Kena. Hea pall ja oli tegelikult olnud täna küll võibolla see värav. Ei ole nii suure kaaluga kui Flora vastu löödud värav, aga sellegi poolest meisterlik sooritus. Ja. Tammeka poolt väga korralikud. Ja penalt. Ja ongi nii. Lihtsalt ja, seda... ja kui ei juhtu midagi, siis lööb ja lööb kindlalt. Kristjan Tiiriku hooaja 12. Värav. Ja tõesti nüüd oma sellisest passiivsusest natukene, kuigi kontrolliti mängu, aga siin viimasel 10 minutil lasti ikka Tammekal